Bir ormanda mutlu bir şekilde yaşayan hayvanlar varmış. Bunların bir tane de gergedan dostları varmış. Gergedan bir gün ormana gelip bu hayvanları bir araya toplamış. Demiş ki bir tane kaplan buraya doğru yaklaşıyor. Hepiniz hemen saklanın demiş. Hayvanlar bunu dinleyip hemen ağaçların arkasına saklanmışlar. Gergedan da oradan uzaklaşmış. Bir şey olursa beni çağırın demiş. Hayvanlar ağacın arkasına saklanmışlar. Kaplan gelmiş. Etrafa şöyle bir bakınmış. Demiş ki çıkın ortaya. Burası benim ormanım demiş. Sonra zürafa çıkmış onun karşısına. Bir atlamış zürafanın üstüne indirmiş aşağı. Sonra koça yönelmiş. Koçu da indirmiş aşağıya. Sonra geyiklere doğru gelmiş. Geyikler bağırmaya başlamışlar. Gergedan, gergedan bizi kurtar demişler. Oradan gergedan belirmiş. Kaplan gergedana doğru dönmüş. Tam onunla kavga edecekken gergedan boynuzunu kaplana bir vurmuş. Kaplanı yere yıkmış. Kaplan ayağa kalkmaya çalışıyormuş. Birden bir ittirmiş. Boynuzunda kaplanı yaralamış ve ileri doğru sürükleyip atmış. Ve geyikleri kurtarmış. Hepsi birlikte oradan uzaklaşmışlar.